Itum ichetong long ke kopai lo. Athema non malom akai ke a-ong aso ani aso pen kechepachor long ke jumpik anlo. Karbi atum hako aron atangsi itum ke kangthur ponlo. Ahok lo nang kaningje ta. Itum laso apirthe along chetong longji pu ne masap ta mathathe. Seta itum non ason chetong longlok ke arnam si kevanlo. Ante mentu lo nang nangdunpo. Nang aling lo. Mentu ma nang nangkeponji. Non hithi rui pen aphi le hem nangchepon achok bo. Chok. Duk, so, duk, duk, duk. Cho, duk, duk. Kopi amonit si, monit chot prong pu nang theklongle ma konang. Ne monit kiri le kevang kali ke, ne longhong ingbo chok kechiri si ne kevang. Cho, duk, duk, duk. Oh, chenam ta nang, ne phak theklongle ma ko. Aphak, aboron ke la thituk ho. Apok thepik. Amat lason athu dopikpik ho. Aphu kenam abang ale dopik ko. Theklongle ko habe. Ijon aphak mate theklong. Aphak aboron ke hedi. Apok vak sut amat hedi. Var chelen ten. Non heda sulom singkreng kong le ko ho. Phak? Phak ke lapu vangve ke ante. Konatsi kevangvepo? Apamo apok dingpong jong aphak lapusi kedam le ho. Mo vang ti korpi. Alonghong le apok bahari apok chithur kru le lason athu do-o he ho. Laso phak dak alongsi do le mo pu vang ke ho. Dak alongsi do. Dah, korpi nang kedam bom netum banghini chingki lang de. Biar kama ko nang pen chingki ke. Chingki si nang ti ko. Thang ason ta bele. Korpi, nang chu-urdun ri dei, netum banghini ke kaita lo pulo, di ko. Dah, dama, itum ke. Ne kopusi latum aphan pachekak unpo ma ko. Non hithi rui lote. Malin aphan ke mukrang keponpo tong. Nening jangje ong ko. Ne ne bidi jutkok lo. Nang eson bak abidi nangpitha. Pu kalilo ko. Ne isi abidi nangthanlang. Hala itum arong pen damchot ho inglong angsong he. Hadak ripak kelang ababa dotang ho. Oh. Bang kedam atum anta kechikok si ke-ong tang ho ko. Oh. Pu ma chethang plup lo laso ababa aphan. Lasi nang ta hadak damtha chun chichatji mene. Hei ko. Ne damphit ponte. Oh, lasi kemelo. Kedam atum anta kechun si ke-ong tang ho ko. Oh, oh, oh. Choklo. Dei. Da, da, da.